Le clocher de Saint-Marc, gondolier, à Venise, ô ville enchanteresse, enfin je t'aperçois. Venise, une déesse, d'un coup de baguette élevée sur les mers, tes châteaux élégants, ton magique univers. Au détroit de Sicile, on prétend que Morgane, déroulant tout à coup sa cité diaphane, y sème de ses dons le vaporeux trésor. Sur un sol transparent jette des temples d'or, puis de leur toit vermeil dissipe le prodige. Mais toi, réalisant ce merveilleux prestige, tu montres tous les jours, comme dans leur berceau, tes palais endormis sur l'abîme des eaux. Quel amant de tes nuits n'a béni le silence, de tes chemins flottants la discrète indolence, qu'on me verra de fois errant sur tes canaux, au doux bruit de la rame, au chant des boléros, dans la barque rêveuse où jouera ma paresse, bercé sous mes baisers l'amour d'une maîtresse. Ouais, quand l'astre du soir viendra du haut des cieux, sur le miroir bruni des flots capricieux, de 20 îles d'argent semer l'éclat mobile, navigateur sans crainte, et pourtant inhabile, j'irai, la lutte en main, sur un canot furtif, tenter cet archipel brillant et fugitif, et de mes longs plaisirs savourant l'ambroisie, m'enivrer de bonheur, d'amour, de poésie. Hélas, en approchant, ces rêves gracieux, comme un char qui s'éloigne, abandonnent nos yeux. Le génie engourdi sent expirer sa flamme, je ne sais quel fardeau tombe et pèse sur l'âme. Le soleil monotone est déjà moins riant. Cette ville qui semble un vaisseau d'Orient, arrivé par hasard dans un port d'Italie, qui, d'un éclat si riche autrefois embelli, étalait sur les flots qu'elle avait maîtrisés, sa pourpre conquérante et ses mains pavoisées. Cette ville aujourd'hui semble, en but à l'orage, sur son ancre appuyée, attendre le naufrage. La laine asiatique, c'est le luxe des arts, n'orne plus ses cafés, ses kiosques, ses bazars. Sous le voile qui cache ou qui feint la jeunesse, les femmes ne vont plus, brillantes d'allégresse, du jury d'auto-muet éveiller les concerts, promettre à l'amour les faveurs de leur faire. On dirait qu'un fléau, venu d'un autre empire, la peste, a poursuivi cet immense navire. Au rivage du mort, un moment arrêté, ce n'est pas ce fléau qui l'en a rapporté, qui gangrène aujourd'hui l'impure multitude, c'en est un plus affreux, car c'est la servitude. Qu'avec douleur alors, aussi belle des mers, nous contemplons tes murs, tes monuments déserts. Les voilà dépouillés de leur antique gloire. Tes vaisseaux ne vont plus, frétés par la victoire, vers les sources du jour qui l'attendent en deuil. Du lion de Saint-Marc désaltéré l'orgueil. Ses ailes vers le ciel ont beau s'étendre encore, elles ont oublié les chemins du Bosphore. Le ressort immobile atteste leur sommeil.
Comme une aigle captive à l'aspect du soleil, il regarde les mers autrefois à son domaine, et tend de tout son poids la longueur de sa chaîne. Mais rien ne lui rendra son vol large et hautain. L'esclavage est plus lourd que ses ailes d'airain. Qui ne t'admirait pas quand l'encens de la terre, rame de l'océan, était ton tributaire, quand les flots de l'épante courus triomphants battaient ces ponts guerriers que souillent tes enfants, ou quand le Bucentaure, hôtel patriotique, formait l'hymen du Doge et de l'Adriatique. Veuve aujourd'hui la mer ne voit plus sur ses eaux s'étendre et se baigner l'ombre de tes drapeaux. Et Saint-Marc ne voit plus sur sa tour solennelle la liberté, debout comme une sentinelle, signaler les dangers qui menacent ton sein et gouverner ton peuple, un phare dans la main. De ta bassesse en vain fuyant les Saturnales, la mémoire recule au fond de tes annales. L'esprit que tes hauts faits soulèvent un moment retombe consterné sur ton délabrement. Tes hauts faits, l'étranger est le seul qui les sache. À travers le présent, dont l'opprobre les cache, ton génie abruti ne les distingue pas. Connais-tu seulement le nom de tes combats? Sais-tu que Dandolo, secouant sa vieillesse, imposa ta grandeur aux rives de la Grèce? Que le fier Barberousse, incliné devant toi, rendit à ta vertu l'hommage de l'effroi? Que de Faliero, ta hache populaire, dut frapper, il frappa la pourpre octogénaire? Poursuivant jusqu'au bout sa honte en cheveux blancs, tu vis la liberté pâle et les pieds sanglants. Entrer dans le Sénat, marcher droit dans la place où l'image du Doge attendait sa disgrâce. La voiler, et le mur dire épouvanté: mort 80 ans, traître à la liberté. Occupé aujourd'hui de ramper sous un maître, tu ne t'expliques point ce supplice d'un traître, et tu ne comprends pas ces illustres tableaux qui peuplent ton Sénat des traits de tes héros. Mais ici, ce ne sont pas les trônes seuls qui tombent. Comme de simples rois, les empires succombent. Au sommet du pouvoir, parvenu lentement, la gloire de ses feux les couronne un moment. Mais comme le soleil, qui mûrit l'avalanche, elle assiège d'éclat l'édifice qui penche. Et bientôt, sur leur base, on les voit vacillant, du haut de leur grandeur croulée étincelant. Voilà donc, au destin, le fruit de tant d'années, partant de souvenirs l'une à l'autre enchaînés, de la cendre et des pleurs dans leur source flétrie, qui semblent en tombant avilir les débris. Tout est changé, l'air même, autrefois si limpide, qu'enflammaient les accents et les baisers d'Armide, cet air n'a plus d'écho que pour des bruits de mort.
et le son du tambour sorti des bois du Nord, qui laisse tous les cœurs fatigués d'infortune, croupir dans leur sommeil comme l'eau des lagunes. Où respirent les fils, ont vécu les aïeux. Mais héritiers sanglants de leur nom glorieux, ils en sont aussi loin que l'écume grossière qui vient de leur rivage humecter la poussière. Et loin du flot superbe, allant contre un écueil, du joug de nos vaisseaux délivrer son orgueil. Chargés, rompus, meurtris des plus viles entraves, ils ont déshonoré jusqu'au titre d'esclaves. Oh, de la liberté si le bras guéri ressaisissait enfin ton gouvernail flétri, que l'on verrait bientôt, si donc régénéré, ton pavillon sauveur flotter vers la mort et ton glaive des Grecs soutenant les efforts du camp des musulmans purger ses nobles bords. Mais si cet immortel, autrefois si connu, daignait encore un jour dans ton sein revenu, qui la reconnaîtrait? Personne. Un lourd repos y répand la torpeur et le froid des tombeaux. Venise, elle est venue. Et moins mort que toi-même, tes morts seuls ont frémi sous sa marche suprême. Tes longes de plomb qui pourraient t'arracher. Mais va, ce n'est pas toi qu'elle venait chercher. Elle connaît le monde et sa mort d'indolence. De l'antique palace ressaisissant la lance, quand la Grèce encore faible eut besoin de secours, des princes de l'Europe elle implora les cours. Mais d'État en État la liberté déchue, à moins qu'on la trahît, errait inaperçue. Les peuples, accablés sous le fardeau des lois, en invoquant son nom, la dénonçaient au roi. Au bord napolitain par la France exilée, et de Naples à Madrid aussitôt refoulée, elle cherche à Venise un bras pour la venger. La gloire la conduit au seuil d'un étranger. Elle frappe, il répond. Il ouvre, elle se nomme. Il était grand poète, il devint un grand homme. Là de subir son âme et ses cuisants revers, cet homme impérieux, Michel-Ange des Vers, qui traça de Conrad les crimes qu'on envie, lara par sa mémoire assiégée dans la vie. Le cadavre d'Assan sous les pieds du vainqueur, et Manfred effrayé devant son propre cœur, cet homme ravalait à des jeux satiriques, un luth déjà couvert de palmes héroïques. Mais ce puissant génie expiant sa gaieté, s'embarque pour la Grèce avec la liberté, va mêler un grand nom à cette noble lutte, et nous, froids baladins et vils joueurs de flûte, tandis que nous louerons ceux qui brisent leur fer, Homère en action, exécute tes vers, sois l'auteur des exploits qu'aurait chanté ta lyre, ou chante en combattant la cause qui l'inspire. Va comme un autre échille au champ de Marathon, rafraîchir dans le son les lauriers d'Apollon. Livre, tout palpitant de tes hymnes de gloire, ton aigle poétique au vol de la victoire, et que son bec,
objet du meurtre des vaincus, te rapporte, brûlante, une palme de pluie. Il est parti. La barque a touché Salamine. Il avait vu jadis veuve et reine orpheline, dormant comme un cadavre au fond de ses tombeaux. La graisse de ses fils pressait les vieux lambeaux, et s'agitant parfois sur ce vaste suaire, usait les plis sanglants de son drap mortuaire. Les douleurs de la vie ébranlaient son trépas. Elle aura par hasard heurté Léonidas. Elle est ressuscitée. Un souffle de l'histoire, comme un flambeau qui meurt, allume sa mémoire. Pâle, mais menaçant, son front cicatrisé, domine du cercueil le couvercle brisé. Tel qu'un fier géant qu'a terrassé l'ivresse, elle sort du repos, se soulève, se dresse. Elle est debout, debout sur son sépulcre ouvert, semblable au voyageur fatigué du désert, qui s'endort sous un champ de moitié du voyage, qui de son sommeil retiré par l'orage, prêt à partir, secoue, avec son front poudreux, la mousse des rameaux mêlée à ses cheveux, ou la feuille d'hiver qui jeta la tempête. La graisse vigoureuse a secoué la tête, et près de se remettre à ses anciens exploits, de ses linceuls de marbre a dispersé le poids. Elle marche. Ce bruit, un frisson d'épouvante, fait trembler du sultan la couronne mouvante. Elle marche. L'Olympe a relevé son front. Chaque pas qu'elle fait, il efface un affront. Et il lui manque un tureté. Il arrive. La Grèce renvoie aux musulmans 3 siècles de détresse. Son génie et son or, Byron lui donne tout. On meurt de tous côtés. On triomphe partout. Oh, combien j'implorais du fond de ma faiblesse l'honneur d'utiliser mon oisive jeunesse. J'avais vu tout Venise, explorer ses remparts, interroger sa cendre et ses lambeaux épars. Des mines de l'histoire exhumant la richesse, j'avais de son passé décoré sa vieillesse. Il fallait à mes yeux des spectacles nouveaux, des pays généreux, de généreux travaux. J'aurais voulu des mers traverser la distance, au secours des mourants porter mon existence, rencontrer des périls qui fuyaient sous mes pas. Aux échos du Lido, je ne demandais pas ces refrains caressants des octaves d'Itas, que ne promène plus la gondole qui passe. Je demandais le bruit du bronze et des clairons, et le cri du poète au sein des escadrons, de la lyre et du fer frappant la tyrannie. Mais que ne peut-il pas armer de son génie des guerriers qu'il soutient consacrant la valeur? Il peut, s'ils sont vaincus, racheter leur malheur, comme l'on vit jadis des faits à Syracuse, les Athéniens captifs sauvés par une muse. La lyre d'Euripide acquitta leur rançon. Sur son char de triomphe, elle arrêta Agélon. Sa main laissa tomber l'épée avec les rênes, et 6000 affranchis retournaient vers Athènes. Mais elle est un nom tragique au cri de liberté. On entend cependant le vulgaire hébété
au milieu des concerts que l'avenir répète, demander, en riant, ce que c'est qu'un poète, que je voudrais répondre en l'étant à mon tour. C'est un dieu enfermé dans cet étroit séjour qui s'élève vivant au-dessus de l'histoire et vers le ciel natal remonte par la gloire. Tout plein de ces hauts faits que je ne puis tenter, sur un luth inconnu réduit à les chanter, que deux fois dans mes vers, les changeant contre un glaive, je sortis de ma vie et fus grand dans un rêve. J'étais né pour agir, et non pour bégayer des mots dont le vain bruit ne va rien réveiller. Que ne puis-je, à mon tour, sous les vents de l'Attique, gonflant pour les combats ma voile pacifique, par des bienfaits guerriers consacrer mon cercueil, que la Grèce est superbe au sortir de son deuil. Du Parnasse assoupi, dernière étincelle, Byron en fit jadis jaillir des fleurs nouvelles. Quelle moisson plus mâle elle offre à nos accords. À cette Grèce éteinte, il ne restait alors que quelques-uns des noms de son premier langage, dont l'éclat généreux perçait dans l'esclavage, comme un reste de pourpre à travers les haillons d'un roi tombé qui pleure en ouvrant ses sillons. Elle était belle encore, mais sa grâce muette faisait plutôt gémir que chanter le poète. Sur un sol attiédi des baisers du zéphyr, sous un ciel enflammé d'azur et de saphir, elle était à ses yeux comme un marbre sublime, au pied de l'ignorance abattue par le crime. Il pleurait son malheur, mais le marbre insulté se relève vivant pour venger sa beauté. Le poète s'était devant ce grand spectacle et court porter un glaive au secours du miracle. Heureux s'il peut mourir avant que le destin jette sur ce réveil le faux jour du dédain, avant que l'égoïsme et sa froide sagesse, ses illusions aient engourdi l'ivresse. Si, forçant l'avenir d'admirer son trépas, il a trop peu de temps pour compter les ingrats. Envieux de ton sort, ma généreuse envie, plus qu'à mes jours, Byron, m'attachait à ta vie. De mes nobles desseins repoussés malgré moi, de tes succès futurs je jouissais en toi. Et mon rapide espoir, me portant sur ta trace, faisait battre mon cœur du feu de ton audace. La main sur tes écrits, et du haut de Saint-Marc, à l'horizon lointain étendant mon regard, de la Grèce, avec toi, je cherchais les rivages. À travers l'océan des flots et des nuages, je voyais, j'entendais, j'excitais les combats. Je tombais triomphant, pleuré par tes soldats, et je te souhaitais ma mort, imaginaire. Hélas, du ciel jaloux, la rigueur ordinaire de ta palme prochaine a voulu se venger et te ravir l'honneur d'assister au danger. Ton âme à son aspect se sentait plus légère, mais comme un fils qui meurt en embrassant sa mère, que, malade et souffrant, redemandait ses yeux, tu meurs en revoyant ta patrie et tes dieux. Car enfin la patrie est le pays qu'on aime. Te plaindre,
Cependant, serait presque un blasphème. Qu'importe les lauriers que tu devais cueillir, les mériter, c'est plus que de les conquérir. Lorsque tu la cherchais, j'aspirais à ta gloire. Ta mort qui nous sépare agrandit ta mémoire. Qui te plaindrait, grand Dieu? Tu meurs, et je vivrai. Ah, c'est toi qui vas vivre, mais c'est moi qui mourrai. Pourquoi donc tant gémir? Quel essaim monotone, prosterné devant lui, se lamente et bourdonne. Ailleurs que chez les Grecs, n'entends-je pas pleurer? Pleurera-t-on toujours ceux qu'on doit admirer? La mort a relevé son brillant caractère, et quand on la connaît, on peut quitter la terre. Au pays où ses pas n'avaient pu s'adresser, il avait envoyé son nom pour l'annoncer. Qu'eut-il fait désormais? Quel homme dans le monde, s'il ne s'est point sali de quelque honneur immonde, s'il ne s'est point paré de la fange des cours, contre un si beau trépas ne changerait ses jours? Mourir si noblement, c'est survivre à sa cendre, et monter à la tombe, où l'on paraît descendre. Fils de la vieille Écosse, il n'a pas mérité ce deuil injurieux pour l'immortalité. Endormi sur son luth et couché dans ses armes, le barde ne veut pas qu'un cortège de larmes, lui frayant vers le ciel de douloureux chemins, accompagne son ombre au-delà des humains. Ce n'est qu'au bruit flatteur de nos joyeux hommages qu'il peut de ses aïeux aborder les nuages. Essuyez-moi ses pleurs, plutez-moi ses cyprès, des chants de joie, et non pas des regrets. Te voilà donc, Baron, dégagé de la laisse, qui tient au même joug la force et la faiblesse. Sur ce globe sans air forcé de demeurer, que tu dois être enfin heureux de respirer. Méprisant d'ici-bas les routes trop connues, ton génie inquiet s'élançait dans les nues. Car il faut, si l'on veut dominer le chagrin, savoir placer ses jours par-delà le destin. Et pour s'apprécier sur la terre où nous sommes, de la hauteur du ciel se voir parmi les hommes. Mais tout s'use, et souvent le génie irrité, dans son vol orgueilleux s'affaisse dégoûté. Son essor alors pour épuiser le reste, tu vois au plaisir cette vigueur céleste, et renouant des fers rompus à chaque instant, ceux qui t'ont vu changer te crurent inconstant. Non, tu ne l'étais pas. Ton cœur eut un modèle qui savait te contraindre à lui rester fidèle. Tu le cherchais partout. Si tu l'avais trouvé, mais qui peut rencontrer ce modèle achevé? Ce type précieux d'une beauté sublime qui vit dans la pensée et l'exalte et l'anime. Le grand homme est celui dont l'esprit vigoureux, des vertus de plusieurs, est un tout généreux. Le ciel a dans son cœur multiplié notre âme. Si l'on cherche une égale, où reposer sa flamme, les traits en sont épars,
il faut les réunir. Vers le ciel qui l'attend avant de parvenir, l'aigle royal qui plane au-dessus des campagnes s'arrête lentement de montagne en montagne. Du soleil paternel montant toujours plus près, et c'est lorsque son œil, essayant leur sommet, a sous son aile en feu vu ramper le tonnerre, qu'il daigne asseoir son vol et suspendre son air. Regardons le grand homme et ne l'accusons pas. Pour mesurer sa taille, il faudrait son compas. Sa puissance d'aimer un feu qui ravage. Pour affaiblir sa force, il faut qu'il la partage. Mais sur le même autel sacrifiant toujours, il n'aime qu'une fois à travers mille amours. Aimer, c'est être jeune. Et qui de la jeunesse connut mieux que Byron la fièvre enchanteresse? L'amour eut-il pour lui quelques dons réservés? Excepté l'espérance, il a tout éprouvé. Un seul de ses regards déclarait sa tendresse. Chacun de ses vers gagnait une maîtresse. Son âme palpitante en descendant des cieux en retrouvait l'azur et l'éclat dans leurs yeux. Mais leurs bras, l'enlevant aux misères humaines, assoupissaient l'ardeur errante dans ses veines. Quel bien lui restait-il encore à soupçonner? Le sort, après ceux-là, n'a plus rien à donner. N'a-t-il pas épuisé les faveurs du génie et goûté des succès jusqu'à la calomnie? Comme s'il était roi, le bronze des combats attendait sa présence et saluait ses pas. Rassasié d'orgueil, de plaisir, de tendresse, autour de ses destins, bonheur, éclat, richesse, malheur, tout enfin, tout s'empressa d'accourir. Que lui manquait-il donc? Il n'avait qu'à mourir. N'a-t-on pas de son ombre insulté la noblesse? N'a-t-on pas vu Zoé exaucant sa bassesse, essayer jusqu'à lui d'élever son venin? Que lui manque-t-il donc? Peut-être un assassin, dépierré en tumulte au milieu de la guerre, atteint d'un fer obscur, frappé d'un plomb vulgaire. Je sais que dans l'arène il tombe à peine entré, mais s'il n'a fait qu'un pas, il est démesuré. Sans doute que les dieux lui devaient des blessures, mais puisqu'il les cherchait, les dieux seuls sont parjures. La Grèce l'honorant comme un de ses héros, une douleur guerrière entoure son repos. Les sons entrecoupés de larins des batailles, dans un deuil belliqueux pleurent ses funérailles. Et d'un crêpe couvert, les lugubres tambours, exhalant leur tristesse en longs roulements sourds, le suivent lentement jusqu'au bord du rivage, où l'attend le vaisseau de son dernier voyage. La Grèce croit le perdre une seconde fois. Le voilà de nouveau sur les mers de son choix, sur ces mers où jadis défiant les naufrages, comme un soulagement il cherchait les orages, ou quelquefois aussi la pureté des flots, sa lyre de bronze apaisait les sanglots, ou quelquefois aussi par la brise bercée, l'amour d'un feu plus doux colora sa pensée.
Et voilà sur les mers qu'il chanta si souvent. La voile peut frémir sous la fureur du vent. La tempête siffler en rasant les cordages. Le serpent de l'éclair tourmentait les nuages. Le soleil déchirant la nuit de leur manteau roulait comme les plis d'un lumineux drapeau. Et la vague gonflait, en grondant, se soumettre, comme un coursier fougueux qui reconnaît son maître. La main fière et sans frein qui peignait ses tableaux, la main de Childe ne tient plus les pinceaux. Athlète couronné des rameaux olympiques, c'est ainsi qu'elle reprend ses courses poétiques. Mais elles vont finir. Et nul récit ne viendront sur sa trace appeler nos esprits. Pareil aux souvenirs que nous laissons au monde, qui flotte à sa surface un jour, une seconde, puis tombe dans l'oubli pour ne plus en sortir. Sa cendre, avant de s'engloutir, erre parmi les eaux, dont l'abîme sonore de ses récents concerts doit retentir encore. Ô mère, avait-il dit, emportez mes destins, où vous voudrez, partout, aux bords les plus lointains, quand vous feriez trembler les mâts de mon navire, comme un faible roseau qu'agite le zéphyr. Ô mère, me voilà prêt. Entraînez-moi toujours, du monde ou de vos flots que m'importe le cours. Ne suis-je pas semblable à cette herbe sauvage que son rocher natal vient d'arracher l'orage, et comme un malheureux que ballotte le sort, insouciante, hélas, du rivage et du port? Hélas, c'est maintenant que cette destinée ressemble à l'herbe errante aux vents abandonnés, à ce flocon d'écume, un moment découvert, et qu'emporte, en roulant, la vague qui se perd. Que te font ces rochers, ces retraites humides, ces théâtres vivants du jeu des Néréides? En vain se Faligny son climat d'azur, et les îles s'essaient, dont le ciel est si pur, voudraient te retenir. Tu ne veux qu'un asile, le seul de la patrie, où l'on dort si tranquille. Le navire de deuil près de Malte a glissé, le fier Etna brûlant sous un bandeau glacé, les gracieux contours des rives de Messine, le Vésuve au flanc noir qui de loin se dessine, ces corbeilles de fleurs, ces îles que nos yeux prennent pour des pays qui sont tombés des cieux, sont les muets témoins de ton muet passage. Compagne de ta vie et brisée avant l'âge, ta lyre, suspendue au mât de ton vaisseau, de tes chants expirés ranimant un écho, frissonne au moindre souffle, et ces cordes plaintives de tes derniers adieux ont salué ces rives. Je ne vis plus en moi, mais j'existe partout, répétait Childe hors du monde surtout. Combien des villes mortelles repoussant l'apathie, avec ces monts altiers je sens de sympathie. Ne pourrais-je jamais délivrer de mon corps, ni m'y aller autrement que par de froids transports, ou perdus, confondus dans leur néant sublime, mêlés aux éléments de poussière intime?
Suis-je donc un homme? Et tout ce que je vois, les cieux n'auraient-ils rien de commun avec moi? Quand pourrais-je en mourant pénétrer ce mystère? Maintenant tu le sais, ton âme solitaire est déjà remontée à ce foyer divin qui verse l'existence au sein du genre humain. Loin de ce cercle étroit qui nous tient à la gêne, la vie limitée est déjà ton domaine. Invisible et partout, tu vis comme ton nom. Qu'est-ce donc qu'à ta cendre? Et comment nomme-t-on ce témoin de ta mort au milieu de ta vie? Mais la pensée humaine, à la poudre asservie, saura-t-elle jamais si l'immortalité rejaillit sur le corps que nous avons quitté? Et Charles Howard lui-même eût-il pu me répondre? C'est le poids des secrets qui viennent me confondre. Pourquoi donc si longtemps me débattre écrasé? Le tombeau de Byron ne s'est pas reposé. Il vogue, et son génie, escortant ses poussières, prête à ce qui l'entoure un reste de lumière. Ainsi quand le soleil dont les brûlants rayons semble donner une âme au coteau, au vallon, le soir, en expirant, la remporte dans l'onde. L'astre glacé des nuits qui passe sur le monde semble, en l'interrompant, partager son sommeil. Et de ces feux muets, cette ombre du soleil, sans lui donner la vie, éclaire la nature. Tant qu'il n'a pas atteint sa sombre sépulture, on croirait Charles Howard naviguant endormi, ou qu'au soin d'Amphitrite et de Neptune ami, un marbre d'Apollon, confiant son voyage, s'achemine à l'autel qui l'attend au rivage. Comme ce beau vaisseau, bercé par les amours, qui des flots du Cynus remontait les détours, son cercueil triomphant vogue vers la Tamise. L'ouragan le respecte et la mer est soumise. Et comme dans Athènes on avait signalé le vaisseau protecteur de ce noble exilé, on signale de loin, au bord de l'Angleterre, le voile du tombeau qui vient chercher sa terre. Albion s'est rouverte à ses mânes errants. Déjà, dans Westminster, on élargit les rangs. Au fond de leur sépulcre avertis par la gloire, les demi-dieux épars du temple de mémoire, soulevant le fardeau de leur marbre surpris, de leurs lauriers émus rassemblent les débris, pour former à son front une digne couronne. Et si lorsque ce roi dont s'honore le trône, et dont les saints revers sont presque des exploits, vaincu par le ciel même à l'ombre de sa croix, des lieux qu'avait cherché sa pieuse folie, revint à bord des morts au champ de Massilie, tous ces pâles aïeux qui l'avaient surpassé, sortant de leur cercueil par le sien éclipsé, préparaient leur respect à sa tombe future. Ils méritaient sans doute une autre sépulture. Toi donc, qui compte bien quelques noms différents, mais qui sert de refuge au reste des tyrans, panthéon plus confus que l'Olympe de Rome, temple qui n'obtint pas ses cendres d'un grand homme, ces cendres qu'autrefois on appelait Milton, ferme-toi, Westminster, tu n'auras pas Byron.
Je n'aime point ces murs et ces palais funèbres, où l'on place à grands frais les dépouilles célèbres, et dont les habitants sont rangés dans la mort, au gré capricieux des vivants et du sort. Le grand homme dont l'âme est toujours isolée devrait encore à part avoir son mausolée. De 20 siècles d'hiver, pourquoi mêler les eaux? Quelque chose de nous revit sur nos tombeaux. Un souvenir, un nom, qui demande en silence l'éloge d'un soupir, un mot d'intelligence. Et comment voulez-vous que mes yeux soient émus dans ce sénat de mort, l'un à l'autre inconnu, que d'une larme enfin le douloureux suffrage aille de ton menton m'égarer mon hommage. Je ne puis regretter tant d'être à la fois. Il ne faut qu'un écho qui réponde à ma voix. Si nous avons besoin d'un asile où l'on pleure, préparez à Byron cette antique demeure dont son génie enfant chantait la vétusté. Il y naquit, c'est là que la postérité lui doit aller porter son encens tributaire. Il sera doux pour lui, l'hôte errant de la terre, de venir abriter ses mânes orageux sous l'arbre paternel qui vit ses premiers jeux. Ceux que charment ces vers, tous empreints de sa vie, voudront d'une existence, hélas, trop tôt ravie, rapprocher le premier et le dernier anneau. La tombe est plus touchante à côté du berceau. Rendez-lui le Newstead, la pensive retraite, et vous, que l'ascendant d'une muse inquiète sépara de son cœur peu fait pour les humains, de son dernier séjour retenez les chemins. Pardonnez-lui vos maux, qu'il ne sut pas éteindre. Hélas, il était grand. C'est assez pour la plaindre. Puisse-t-il reposer, si vous pouviez savoir à quel titre on obtient l'affreux don d'émouvoir, le pardon de vos cœurs serait prompt à descendre. Ah, d'un reproche amer n'agitez point sa cendre. C'est la première fois, peut-être, qu'il s'endort. Ne le réveillez pas, et laissez-lui sa mort. On dirait que le ciel avare du génie en fait encore pour nous un foyer d'insomnie. Victime dévouée à toutes les douleurs, le cœur toujours gonflé de remords et de pleurs, le malheureux, qui écrase un fardeau trop sublime, subit dans sa vertu les tortures du crime. Ne faut-il pas qu'il cherche à se fuir un moment, puisque lui-même enfin son propre tourment? Qui pourrait exprimer ce supplice indicible, d'avoir une pensée, à sonder impossible, qui bouillonne et frémit dans ses étroits canaux, comme un serpent de feu s'y croise en longs anneaux, semble, pour remonter à sa source première, du crâne soulevé repousser la barrière, mais qui tremblante alors, incapable des cieux, replie en s'affaissant ses nœuds capricieux, et, lasse d'un effort, revient en souveraine, ronger tranquillement le cerveau qui l'enchaîne. Il n'est point de remède, il faut briser son corps, choisir dans les hasards un but à ses transports, d'un étalon fougueux presser le flanc rebelle, lancer sur les écueils sa fragile nacelle, s'asseoir dans les périls, voyager dans les camps, aller planter sa tente aux crêtes des volcans. On ne se guérit pas, mais du moins la fatigue oppose à la pensée une sorte de digue. Eh bien,
celui qui cherche à soumettre ses flots, qui d'un cœur déchiré veut engourdir les mots. On l'accuse. Il s'épanche. Et l'impudent sarcasme vole trop haut pour lui, raillant l'enthousiasme. Du surnom de bizarre aspire à le flétrir. Est-il donc en effet bizarre de souffrir? Oh, vous, qui de Byron composez la famille, vous, qu'en vers si divin il appelait sa fille, vous, qui l'aimiez encore en lisant ses adieux, pleurez et pardonnez, sa cendre est sur vos yeux. Pardonnez, oubliez ce que le monde oublie, car quels que soient les torts, la mort réconcilie. Ouvre-toi donc, Newstead, au poète soldat, et que ce double armure y dorme avec éclat. Qui cherchera d'ailleurs où son ombre repose? Tombez, tout immortel, pour la plus sainte cause. Quels marbres ont couvert et pompé Caton? Le reste sont partout, l'on connaît leurs noms. De l'immense avenir te voilà le domaine. Byron, adieu. Peut-être en notre vie humaine, on pourra de tes vers trouver un héritier. On y trouvera pas ton cœur mâle et guerrier. On pourra comme toi haïr la tyrannie, et même la livrer aux arrêts du génie. Mais qu'importe les vers, quand il coule du sang. Toi seul, pour châtier les forfaits du croissant, tu préférais le faire aux larmes d'une lyre. Quiconque est libre est fier de ta mort qu'il admire, et t'offre au lieu de pleurs que l'on peut acheter un encens que les rois auraient dû mériter. Je n'en ai connu qu'un. Sa pourpre aventurière, des plaines de Memphis rapportant la poussière, au champ de Marathon eût été rajeunir les taches du désert et le sang de Boukir. Il n'aurait jamais vu s'élever tant de gloire, sans courir y mêler une de ses victoires. Aux balances du sort, où les dieux endurcis laissent flotter des Grecs les destins indécis, ce Brennus colossal eût jeté son épée, et l'Asie à son tour d'esclavage frappé, à genoux devant elle eût payé sa rançon. Le rôle conquérant qu'aurait joué son nom, tu voulais l'obtenir pour désoler l'envie, et tous deux en exil, vous y laissez la vie. Chacun sur votre écueil, en spectacle aux humains. Vos pas se sont de près suivis sur deux chemins. De tes chants indomptés, l'invincible harmonie était comme l'écho de son fougueux génie, et son cri de bataille, un écho de tes vers. Tous deux différemment gouverniez l'univers. Il s'était fatigué de la guerre et du trône. Toi, du stérile éclat que la lyre nous donne, il vécut en tumulte et mourut en repos. Tu péris au moment d'aller vivre en héros. Et vu de deux côtés, votre rêve est le même. Tu voulus ramasser son vaste diadème, mais le front des humains n'en peut porter qu'un seul, et tu n'as ramassé que les plis d'un linceul. La guerre eut, je le crois, obscurci ta mémoire, mais on n'en peut douter. C'est encore de la gloire.
Le siècle avait en vous ces deux représentants. Vous avez disparu de l'empire du temps, et la terre aujourd'hui ne semble moins peuplée. Tel serait d'un lac l'ondoyante vallée, si sur son double bord deux chaînes sans rivaux, qui croiseraient au loin leurs ombres sur les eaux, cédaient presque à la fois aux fureurs d'un orage. D'un millier de buissons en vain le faible ombrage couronnera des flots qui deviendront plus clairs, et la plage et les flots nous paraîtront déserts. On sent que chaque rive a perdu son monarque, absent. Leur place est vide et tout ce qu'on remarque. Je vous ai tous les deux regardés et chanté, et jaloux de tous deux, je vous ai regretté. Je regrette surtout quand mon âme flétrie s'égare avec orgueil dans quelque rêverie, et va dans des trésors inconnus à mes pas, cueillir de vains lauriers que je ne porte pas, que votre mort précoce ait voulu m'interdire d'être un jour admiré des êtres que j'admire. À quoi bon maintenant m'épuiser de travaux et chercher à lutter contre vos deux tombeaux? Il est doux de sentir qu'une grande pensée, qui du foyer des sens s'échappe cadencée, va faire loin de nous palpiter un grand cœur, mais pour qui maintenant employer sa vigueur? Quand on voit, tous les jours, tant d'ignobles tempêtes, même sans les toucher, courber toutes les têtes, le talent qu'on marchande, aussitôt acheté, s'enivrer d'esclavage en chantant en liberté. Quelle saveur pour nous peut avoir la louange? Dans ces marais du monde où roule tant de fanges, pourquoi monter un char dont l'éclat passager sous leur noirceur humide irait se submerger? Peut-être je l'ai cru, quand j'aimais à le croire, qu'il fallait dans l'amour placer toute la gloire, et qu'un mot généreux n'était jamais perdu, si du cœur d'une femme il était entendu. Mais mon cœur, encore plein des plus riants mensonges, comme un vase fêlé, laisse fuir tous ses songes. Qu'ai-je à trouver de mieux aujourd'hui qu'à la mort? Mais la tienne, Baron, pour qu'on sache mon sort. Debout sur une tour, l'œil sur l'Adriatique, dominant les débris de cette république qui rampe et veut ramper sous les pieds du Germain, comme rampaient les Grecs sous un spectre assassin. Tels étaient les accents de ma jalouse lyre, du poète vengeur honorait le martyr. Debout sur l'esclavage à mes pieds prosternés, c'était un beau spectacle à mes regards donnés, que celui d'un grand peuple, oublié de la gloire, aux cris de liberté rentrant dans son histoire, et dans leur grand cercueil ramenant consolés 5 siècles de héros par la honte exilés. N'était-ce pas pourtant un odieux supplice de ne pouvoir soi-même, introduit dans la lice, à ce généreux drame applaudir tout armé, et parmi ceux qu'on nomme être une fois nommés, d'un cachot sur son front sentir peser la voûte, exister immobile est un tourment sans doute. Mais quel surcroît d'ennui et de captivité, si de l'air qu'il respire épurant l'âcreté, à travers l'embrasure,
où passe un jour avare, le prisonnier, cloué sur ses couches barbares, sans venir jusqu'à lui l'encens religieux qu'un souffle de la terre emporte vers les cieux. Il voudrait s'élancer vers ces vapeurs lointaines, et ne connaît qu'alors tout le poids de ses chaînes. L'aspect de cet empire endormi sur les eaux, qu'il animait jadis du vol de ses vaisseaux, cette ville où naguère a chanté le poète, qui depuis sa mort semble encore plus muette, comme le feu divin jetait dans mon cerveau ses vers, où Childerall, pleurant sur un tombeau, et cherchant à son tour quelques sphères nouvelles, se créait pour y fuir une barque immortelle. Reine antique d'un trône, aujourd'hui déserté, liberté, m'écriai-je, oh dis-moi, liberté, et puis-je des débris qui dorment sur ces plages me faire une nacelle au-dessus des naufrages, dont la voile, gonflée au souffle de l'espoir, me conduise où l'on meurt pour ton sacré pouvoir. J'arriverai trop tard où la gloire m'appelle. Liberté, liberté, construis-moi ma nacelle. De quel côté voguer? Quel démon vieux a jeté son manteau sur les astres des cieux? Comme un souffle du nord, le froid de l'esclavage, des flots qui l'engourdit me ferment le passage, et l'aviron tourmente en vain ses lourds déserts. Mais qu'entends-je? Quel bruit a frémi dans les airs, et quel nuage, armé des cris de la tempête, entraîne mon esquif en passant sur ma tête. Vautour, d'où venez-vous? Vers quel lieu, sur quel bord vous attire l'odeur du massacre et des morts? Moi, je vais dans la Grèce, au pays du courage. Ma barque, sous le vol des oiseaux du carnage, sur l'abîme orageux roule comme l'éclair, que d'impures vapeurs couvrent au loin la mer, et d'un voile rougeâtre environne cette île, dont le port se dérobe à ma rame inutile. Je ne vois point, ô Grecs, briller vos saints drapeaux. Sont-ce les musulmans dont je vois les lambeaux? Sur les flots épaissis retarder mon voyage, et comme autant d'écueils me pousser au naufrage? Serait-ce votre sang qui roule dans ces eaux? Où sont vos bataillons? Que d'horribles échos se rendent l'un à l'autre, un long bruit d'épouvante. À travers cette brume incertaine et mouvante, quel rocher désolé monte à l'horizon, et quel fantôme immense! Est-ce l'affreux Néron, qui du sac de Pergame essaie encore l'image, et d'une ville en feu savourant le ravage, à son plus grand forfait revient battre des mains? Despote, s'il se peut, plus affamé d'humains, le désespoir, debout sur ses sanglantes cimes, fait le dénombrement de toutes ses victimes.
tiens, c'est Ipsara, le Turc. Depuis 3 jours, s'il a se dégorger, en égorgeant toujours. La cendre des autels qu'invoquait la patrie, noircie du labarum, la croix morne et flétrie. Les femmes, pleurant sur le saint étendard, attendent, à genoux, l'outrage ou le poignard. Leur père, qu'engordit la stérile vieillesse, donne trop peu de sang au bourreau de la Grèce. L'enfant y suppliera, loin de les attendrir, et rien n'est innocent de ce qui peut mourir. Pour cacher les vivants, la tombe se soulève, et ses flancs repeuplés sont fouillés par le glaive. La victoire en fureur tient la faux de la mort. Le barbare, écumant d'un ignoble transport, dispute aux chiens sauvages une moitié de proie. Des cadavres épars qu'il foule dans sa joie, qu'un autre cimetière peut être abattu. Il emporte, en courant, les membres inconnus, de crainte qu'avant lui quelqu'un ne les arrache et ne montre au vizir sa main vide et sans tache. Tous les vaincus sont morts. Voyez-vous sur les mers ces vaisseaux en fuyant, souiller au loin les airs et leurs masses courbées, dégoûtant de victoire, sous les pâles témoins d'une effroyable gloire. La voile humide et lourde agite, en se gonflant, et ranimait ce peuple incomplet et sanglant, dont les regards éteints, la livide éloquence semble, plus près du ciel, invoquer sa vengeance. Où vont-ils? Au sérail. Il faut que ce butin aille aussi ruisseler au mur de Constantin et du tigre royal qui commande sa proie, distraire les langueurs ou varier la joie. Vous allez au sérail, vaisseau de Mahomet? Allez, allez partout, l'Europe le permet. Allez aux souverains, étalez vos conquêtes. Des chrétiens, à leurs pieds, allez jeter les têtes. Allez, comme les sites au tombeau de ces rois, tout autour de leur trône arrangez vos exploits. On vous paiera, peut-être, aussi cher qu'à Byzance. Puissent plutôt les Grecs, guidés par la vengeance, reconquérir leur mort, et pour ambassadeur, choisir de ces débris la muette grandeur. On s'armerait alors, comme l'on vit naguère, tous les chefs d'Israël se levaient pour la guerre, quand chacun d'eux reçut du Lévite outragé sa portion du sang qui n'était pas vengé. Dieu puissant, si ta croix
sous le venton de prince, leur fit pour un sépulcre épuiser nos provinces, et vide des trésors qui payaient leurs projets, comme un impôt de plus dépenser leurs sujets. Ne la verrait-on pas, une fois tutélaire, des princes d'aujourd'hui remuer la colère? Mais qui pourrait, ô Dieu, sur un trône arrêté, s'élever de si bas jusqu'à la liberté? Il faut, pour se lancer, le trépied d'un poète. De ce trépied brisé, n'est-il point de prophète qui fasse enfin sortir cet accent de terreur d'un réveil belliqueux sublime avant-coureur? Quoi? Ces fleuves de sang, débordés sous les crimes, n'iront pas, de la mer traversant les abîmes, refluer sur l'Europe, et jusqu'au sein des cours, solliciter de force, assistance et secours? Grecs, n'en attendez rien qu'une larme illusoire. Armés contre les rois de votre antique histoire, votre avenir douteux est déjà menaçant, et vous les ébranlez en vous affranchissant. Comme le pâtre assis au sommet des montagnes voit à ses pieds l'orage errer sur les campagnes, et le voit d'un regard triste mais rassuré descendre sur un champ qu'il n'a pas labouré. Du fond de ses palais, l'Europe sur le trône regarde les périls de ceux qu'elle abandonne, plaint peut-être leur sort, et sans se déranger, d'un repos égoïste insulte à leur danger. Elle attend qu'affaiblie par des pertes sans nombre, elle puisse attaquer vos succès ou vos ombres, comme l'envoie des airs l'orgueilleux potentat, de deux vautours rivaux contempler le combat, et sûr que le vaincu meurt pour lui sur la terre, pour suivre le vainqueur épuisé par la guerre. De ces hideux calculs ne vous occupez pas. Qu'on vous secourt, ou non, marchez du même pas. Et tandis que l'Europe, abjuant la justice, se livre au jeu fiévreux qu'invente l'avarice, renouvelez partout le nom de vos héros. Tombez, mais en tombant écrasez vos bourreaux. La mort de Sinégir était une victoire. Lorsque de vos aïeux abordant la mémoire, vous irez leur conter vos exploits et vos morts, qu'ils doutent un instant de vos nobles efforts, et qu'ils n'en doutent plus en voyant vos blessures. Le sang des musulmans, voilà vos sépultures. Au meurtre d'Ipsara, deux chefs ont survécu. Suivez-les pour mourir, et vous aurez vaincu. Suivez le Varvaki, la fortune intrépide. Soyez comme le Parthe, en fuyant homicide, dont la feinte déroute est un piège au vainqueur. La fuite est un chemin qui vous mène à l'honneur. Un des forts d'Ipsara survit à son ravage. Entrez-y pour mourir. La vie et l'esclavage. Ils entrent. Et la mort les fermant derrière eux, leur fait de ce rempart l'avant-poste des cieux. J'ai vu souvent, poussés d'une ardeur famélique, les bataillons tigrés des forêts de l'Afrique, courir, battant des flancs,
vers l'asile ennemi d'un peuple de chasseurs qui paraît endormi, se gorgeant en espoir du sang qui les altère, sans crainte du péril, leurs pieds foulent la terre. Mais la terre, qu'au loin couvre un adroit gazon, d'un abîme secret cache la trahison. Sous leurs poids affamés, le sol menteur s'écroule, et l'armée, en hurlant, au fond du gouffre roule. C'est ainsi que les Turcs, aveuglés de fureur, du fort de Varvaki s'approchent sans terreur. L'étendard de la paix, couvrant la citadelle, rassure à chaque pas le féroce infidèle. Ivre, à jeun, des forfaits dont il va se saouler, il ne sent pas le sol tressaillir et trembler. Il marche cependant sur sa tombe prochaine. Il avance, sa voix, victorieuse et vaine, offre et promet la paix qu'il ne veut pas donner. Un mugissement sourd commence à résonner. Il n'est déjà plus temps d'éviter la réponse. La foudre souterraine, en éclatant, prononce. Arrachés de leur base et poussés par l'éclair, les murs déracinés se dispersent dans l'air et reviennent soudain, aussi prompts que la foudre, creuser profondément les tombeaux dans la poudre. Dominant un instant ce tumulte enflammé, un lamentable cri, de mille cris formés, jusqu'aux échos du ciel, comme un boulet, s'élance, et comme un poids affreux retombe. Le silence, l'ipsa tout à coup recouvre les débris. Troublé, de temps en temps, par les membres meurtris, dont la grêle funèbre expire sur la terre, il enveloppe enfin la plage solitaire. Rien d'humain ne vit plus sur ces bords renversés, semblables à des champs qu'auraient bouleversés les frissons convulsifs qui tourmentent Messine, c'est plus que le chaos et moins qu'une ruine. De ces charbons éteints, de ces corps calcinés, les oiseaux dévorants s'éloignent étonnés et vont chercher ailleurs un repas plus facile. 60 Grecs sont morts, les Turcs étaient 3000. Du pacha qui s'enfuit, les fétides vaisseaux fendent, ensanglantés, le cours sanglant des eaux. Ils ne reverront pas les rives du Bosphore. La vengeance des Grecs n'est pas complète encore, et l'œil de Canaris s'est attaché sur eux. Comme le ver ardent, dont l'éclat désastreux, des tours de Syracuse aux ondes de Tyrène, s'attachait sans relâche à la flotte romaine. Le regard du héros, de leur fuite témoin, les poursuit et déjà les consume de loin. Ces navires vengeurs, qui s'indignent du câble, font plier l'océan sous leur vol implacable. Ces voiles sont en deuil et demandent du sang. Elles ont signalé les voiles du croissant,
Suivant vers ce but leur route expiatoire, elles ont frissonné d'un souffle de victoire. Ah, qui me donnera de peindre les exploits qui viennent éblouir mes yeux et ma voix, ces arsenaux flottants, ces cavernes ailées, qui roulent sur les mers, par les vents attelés, qui sèment les combats, les terribles trésors, et vomissent la foudre à travers les sabords. Sont ceux-là ces palais qu'inventa l'industrie, ces remparts voyageurs qui, changeant de patrie, et de tous les climats rapprochant les humains, par les nœuds du commerce ont enchaîné leurs mains. Je ne vois plus partout, sur la mer qui s'enflamme, que des volcans errants gouvernés par une âme, et de nos passions comme nous animés, sachant guider les feux dont leurs flancs sont armés. L'homme aussi, s'élançant du fond de leur cratère, vient s'ajouter lui-même aux éclats du tonnerre, de l'orage qui fume ouvre les tourbillons, et des éclairs du glaive jettent les sillons. La mort, sur tous les points, sous-tend à l'abordage, même comme un espoir interdit le naufrage. La fuite est inutile et ne peut secourir. Il faut rester pour vaincre et rester pour mourir. L'homme, pâle et sanglant, lutte avec la tempête qui mugit sous ses pieds ou bondit sur sa tête. Et des quatre éléments repoussant le fléau, combat sur un cercueil flottant sur un tombeau. Des prophètes impuissants l'escadre mutilée. À travers tous ces morts s'échappent des peuplés. Un seul vaisseau qui reste arrêté par son poids. Sur ses mâts écharpés, verra bientôt la croix. Son drapeau vengeur dérouler la colère. Il porte d'Ipsara le vainqueur sanguinaire. Il fuit, mais Canaris, déjà contre ses flancs, fait crier d'un brûlot les agrès pétillants. Il s'attache à sa proue, une proue enflammée, s'éloigne et va de loin, comme la renommée, contempler du vaisseau qu'il condamne à périr, la brûlante agonie et le dernier soupir. Le lion torturé, dont la griffe inutile, ne peut briser les nœuds dont l'enchaîne un reptile, emportant sur les rocs le monstre étincelant, dont le dard embrasé s'acharne sur son flanc. Pour écraser ses plis, se roule sur la pierre. Mais dégageant alors sa tête meurtrière, le serpent le retient dans un de ses anneaux. Et sur le vaste corps qu'il déchire en lambeaux, de son triple aiguillon promène les morsures. Tel déjà consumé par de sourdes blessures, le vaisseau vigoureux s'agite et se débat. La flamme tortueuse, errant autour du mât, monte jusqu'à la vergue et court sur les antennes, chercher le lin flottant de ses voiles hautaines. Le colosse éperdu veut en vain déchirer tous ces linceuls de feu qui viennent l'entourer. Le feu qui siffle, il fuit de cordage en cordage, resserre à chaque instant le cercle de sa rage. Les pâles matelots qui se sentent mourir, sur le pont embrasé ne savent que courir. Assiégés par la mer d'un secours inutile, ils poussent vers le ciel un cri long et stérile,
Étouffés ou perdus, leurs prières, leurs vœux font comme la fumée et ces flocons de feu que dispersent du vent les ailes vagabondes, s'égarer dans les airs ou mourir sur les ondes d'une horrible parure encore tout palpitant. Les mâts demi-rompus se balancent longtemps, tombent sur des débris, et ces faisceaux de tête qu'attendait le sérail pour commencer ses fêtes vont, en s'éparpillant sous le pied des vainqueurs, d'un présage de pluie épouvanter leur cœur. Assise sur les flots, la carène fumante d'un cercle flamboyant rougilon d'écumante, et ressemble de loin au roi brûlant des airs, qui descend tout ardent dans le gouffre des mers, s'élançant vers les cieux comme une énorme bombe. Le navire en éclats fuit et vole et retombe. La mer s'ouvre en sifflant, se referme, tout dort. Le bruit, le feu, les flots, les hommes, tout est mort. La scène du combat disparaît et s'efface, et le champ de bataille en dévore la trace. Sous le soc empressé de son léger vaisseau, Canary, sillonnant ce mobile tombeau, n'y voit déjà plus rien qui rappelle sa gloire. Il passe à toute voile à travers sa victoire, et va du Dieu qu'il sert, sollicitant l'appui. J'aurai de vaincre encore pour la Grèce et pour lui. Il tiendra son serment, que l'Égypte vomisse, des crimes du turban son escadre complice. Un incendie est là, prêt à la recevoir. C'est une certitude, et non plus un espoir. Continuez, ô Grecs. L'hydre du despotisme expire en reculant devant votre héroïsme. Ces têtes qui là-bas, ceux-là seront bientôt de renaître toujours pour tomber aussitôt. Et vos bras, tant de fois flétris de ces morsures, cacheront leurs sillons sous d'augustes blessures. Vous n'avez plus besoin qu'on vous montre à mourir. Du barde chevalier qui vint vous secourir, le trépas vous exhorte à retremper vos armes. Mort, n'allez pas le croire absent de vos alarmes. L'âme qui l'animait ne vous a point quitté. Réservez-lui toujours sa place à vos côtés, et qu'il marche en vos rangs, comme l'on vit naguère, commandé au combat l'ombre d'un de vos pères. Mais tandis que je parle, il est déjà vengé. Et du troupeau des Turcs, votre glaive insurgé chasse de toutes parts l'insolente démence. La Grèce, interrompue à la fin, recommence. De leurs troncs assoupis, vos antiques forêts font croître des lauriers plus grands que vos cyprès. Partout où l'on vainquit, moissonnant la victoire, les noms de vos exploits se doublent dans l'histoire. Tous les siècles, en un, se passent sous nos yeux, et prêts à vous admettre au rang de vos aïeux, l'errant de l'avenir, égarant ses hommages, souvent avec les leurs confondra vos images. On confond jusqu'au lieu témoin de vos succès. La mer dispute au sol la scène des hauts faits, et ses fils, en tombant au détroit de leurs îles, ont jusque sur les flots portés par les Thermopyles. Peuple, né de ta cendre au cri de liberté, poursuis donc vers ce but ton vol ressuscité. Va, comme un monument de ton nouveau courage, suspendre tes rochers, tes débris d'esclavage.
La liberté s'accroît des maux qu'elle a souffert. Et pour la conserver, on regarde ses fers. Quand verra-t-on les tiens décorer tes murailles, Venise, où tes enfants, réclamant les batailles, de leurs anneaux rompus se forger des poignards? Faudrait-il qu'un poète, éveillant tes remparts? Hélas, qu'en ferais-tu? Ton ignoble prudence dénoncerait sa lyre et son indépendance, et comme Pélico, dont la voix a tenté de rendre un peuple nuque à la virilité, sous les fers du Germain, que rive ta bassesse, tu laisserais pourrir l'éclat de sa jeunesse. Un jour de plus peut-être, et l'heure de ces climats, le Childara lui-même est engourdi les pas. La mâle volupté, fille de l'esclavage, déjà, comme sa force, énervait son langage. Mais au seul bruit des Grecs qui secouaient leurs fers, il s'élance affranchi sur la route des mers, et d'un pied dédaigneux repousse le rivage. Toi qui jetais envers la fièvre du courage, ton ombre m'accompagne, et rapproche de moi ces pays enviés où l'on périt sans toi. Tu me montres de loin cette belle couronne que tu devais porter, que l'avenir te donne. Va, ton doigt poétique a beau me la montrer. Ce n'est pas moi, Baron, qui puis m'en emparer. Je ne pourrai jamais franchir cet intervalle qui met entre nous deux la fortune rivale, et faire multiplier embarrasse mes pas, et tous ces vains élans qui ne la brisent pas, le temps de casser la chaîne qui me presse. Sur cette tour esclave, où je crois voir la Grèce, je suis comme l'airain, inutile et poudreux, qui pourrait, épuré par un feu généreux, vomir sur les tyrans les éclats du tonnerre, et qui, toujours bercé dans ses routes ordinaires, par un bruit monotone ordonne à notre ennui, au lieu de le servir, de prier pour autrui. Hélas, le voyageur errant dans l'Italie, où des siècles d'hiver la splendeur abolie, retrace à chaque instant les caprices du sort, devrait-il s'enflammer d'un si vague transport? Quand je pourrais moi seul délivrer cette Grèce, retarderais-je aussi sa seconde vieillesse, qui doit un peu plus tard augmenter les débris dont ses bras dégagés sont encore meurtris? L'homme, en effet, vaut-il la peine qu'on se donne pour lui rendre ses droits qu'elle lui-même abandonne dans une sphère étroite et qu'il ne peut quitter? Pour n'avancer jamais, on le voit s'agiter, semblable dans sa marche, ou plus vive ou plus lente, à ce captif qu'enferme une cage roulante, et qui du même point partant, pour repartir, change de mouvement, sans pouvoir en sortir. Un peuple est-il conquis, dégradé sous la chaîne? Il souffre, et sur ses mots, en silence se traîne. Ces mots sont-ils poussés jusqu'à l'extrémité? Il se retourne alors, crie à la liberté. Il combat, il triomphe. Il cesse d'être esclave. Il devient grand, illustre,
aussi sage que brave. Qu'arrive-t-il? Bientôt il devient conquérant, et d'opprimé qu'il fut, oppresseur et tyran, jusqu'au jour où du sort, la roue aventurière le fera de nouveau rentrer dans la poussière, laissant pour héritage à la postérité des leçons dont jamais elle n'a profité. Le philosophe seul y lit, s'il daigne lire, que l'homme, tel qu'il soit, ne vaut pas qu'on l'admire, qu'indigne également de haine ou d'amitié, on lui doit tout au plus un regard de pitié. Que m'est-il donc besoin, moi qu'instruisit l'histoire, d'inscrire un nom banal au livre de la gloire et de sacrifier mon repos et mes jours pour une liberté que nous perdrons toujours. Ah, je sens dans mon cœur une voix qui m'écrie: malheur à ces cœurs froids qui, morts pour la patrie, ne la voient nulle part, pas même dans ces lieux où l'ardeur d'être libre intéresse les cieux, qui tueraient la vertu pour prouver leur sagesse. Ouais, le même destin nous poursuit, nous presse, et nos fils, malgré nous, peut-être en dépit d'eux, retourneront au joug qu'auront brisé nos vœux. Qu'importe que nos fils méritent peu leur père, si, jetés ici-bas, les peuples éphémères vivent comme un seul homme aux yeux de l'Éternel. Ils ont, sous ce regard sévère et paternel, leur moment de grandeur, leur moment de faiblesse. Soyons fiers que du moins leur grandeur apparaisse. Et pour un avenir interdit à nos pas, d'admirer le présent, ne nous dispensons pas. Heureux qui soutiendra celui qui se relève, malheureux qui est réduit à l'absence du glaive, et voyant de bien loin ce qu'il faut voir de près, ne se révélera qu'à force de regrets. Ah, qu'on m'accorde aussi les dons de la richesse, et je vouerai mon or à secourir la Grèce. J'armerai des soldats, j'armerai des vaisseaux. Transfuge belliqueux de mes lâches travaux, j'irai combattre aussi ces despotes esclaves, que le fouet de leur maître a forcé d'être braves. J'irai, que j'ai pitié de moi. Tous ces mots qui me sortent du cœur, comme autant de sanglots, pour expirer dans l'air comme cette étincelle qui sort en pétillant du grès qui la recèle et va, sans l'effleurer de la moindre douleur, s'éteindre sur la peau sans force et sans chaleur. On marche autour de moi, je demeure immobile. On périt et j'existe, et toujours inutile, il faudra me résoudre à mourir sourdement, avec un nom, peut-être, obtenu lentement, que je dédaigne et cherche à défaut d'autre chose. Sans protéger les Grecs, j'admirerai leur cause, et mes vers impuissants rediront leurs exploits. Ah, que j'aime à lire et ma stérile voix.
gondolier, à la terre, et fais force de rame. L'air lointain de la grâce importune mon âme. Conduis-moi loin des mers, sur ces flots paresseux, où le bruit des combats que demandent mes yeux, comme un écho mourant des foudres de l'orage, ne viendra plus frapper mon stérile courage. À la terre, à la terre. Et toi que j'implorais, adieu, Venise. Adieu. Je te fuis sans regret. Sur tes bords détrônés, cité sans diadème, je suis là de chercher d'autres lieux que toi-même. N'ai-je pas vu de loin avec leur blanc fanal ces monts que fit plier la course d'Hannibal, exaucés sous mes pas à la hauteur de vos cimes? Peut-être qu'au sommet de vos vastes abîmes, mon esprit agrandi, plus pur, moins affaissé, jugera mieux du monde à ses pieds abaissés. Et loin de ces écueils portant toutes ces voiles, les verra sous un souffle échappé des étoiles. Vers quelle île du ciel emporter mon vaisseau? La Grèce, qui combat sur son propre tombeau. L'Italien imbécile, traînant ses misères, sur un sol insensible aux cendres de ses pères. Le bruit sanglant des fers, qu'on attache ou qu'on rompt, ne me poursuivront plus d'une espèce d'affront. Assez de monuments, bâtis par l'esclavage, ont passé sous mes yeux de voyage en voyage. Il est temps d'aller voir de plus nobles tableaux, et d'aborder enfin ces immenses créneaux, qu'autour de l'Helvétie a semé la nature, ces remparts éternels, dont la haute ceinture gardait la liberté qu'exilait l'univers. Aurait-elle abdiqué ce trône des hivers? C'est là sa patrie. Y trouverais-je encore son sein non blasphémé par celui qui l'implore? L'y verrais-je, imposante, et la rame à la main, conduire du pêcheur l'esquif républicain, ou venir fièrement du haut de ces montagnes, dans son saillon vainqueur féconder les campagnes? La Suisse est morte aussi. Cherchez-y des exploits. Ces grands laboureurs qu'on voyait autrefois combattre et déposant le glaive et la massue, suspendre leurs lauriers au bois de leurs charrues. Ils sont morts en brisant leur soc triomphateur. L'esclavage, aujourd'hui, pâle cultivateur, fait germer des affronts et des fers dans leurs plaines. Mais les rochers, au moins, ne portent pas ces chaînes. Et leur front sourcilleux est encore aussi pur que leur robe de neige et leur bandeau d'azur. Divine liberté, ta bannière éclatante, sur ces glaciers déserts est encore flottante. Et ses plis déchirés les ombragent toujours. Qu'importe que la voix, plus faible tous les jours, se perdent dans les cris d'un orage rebelle. Il passera. Ta voix, resplendissante et belle, un arc-en-ciel sonore éclairant l'univers, réveillera bientôt tous les échos déserts. Du sang de tes martyrs l'héroïque semence, de notre terre avare réchauffe l'inclémence. Ton arbre révéré ne porte plus de fleurs. L'âge des excès, nos crimes, nos malheurs ont brisé tes rameaux, dépouillé ton feuillage. Mais ce tronc mutilé donne encore de l'ombrage, et il lui reste sa sève. Et jusque sous le nord, on le verra poussant sa racine qui dort, puiser d'un nouveau sucre la source intarissable, et couvrir les humains d'une ombre impérissable. Si mon bras engourdi ne peut rien, liberté,
pour lever ton nom partout persécuté, je n'en pressens pas moins ta future victoire. Que mon dernier soupir soit un hymne à ta gloire, et grave sur la tombe où j'entrerai sans toi. Que spares-tu plus d'un fils qui valait mieux que moi? Dédicace. Quels que soient de nos jours les travaux ou l'étude, lorsque d'un nom choisi l'âme a pris l'habitude, comme un génie heureux, il nous soutient toujours. Sans s'y mêler lui-même errant dans nos discours, il y jette ce feu que rien ne peut éteindre. C'est en le répétant que l'on parvient à peindre jusqu'au secret du cœur qu'il ne rappelle pas. Pour moi, s'il en est un que j'adore tout bas, qu'il protège en gardant l'ombre qui l'environne, c'est vers qu'il a fait naître et qu'enfin j'abandonne. Que ce nom soit celui d'un ami regretté, dont mon foyer désert aimait l'intimité. Qu'il soit celui d'une ombre invisible et chérie, que consulte souvent ma jeunesse flétrie. Qu'il soit celui d'un frère, ou celui d'une sœur, qu'il soit si doux qu'un ange envierait sa douceur, que je l'ai embelli de toute ma tendresse, et que je l'idolâtre en l'accusant sans cesse. Qu'il ne soit plus pour moi qu'un amer souvenir, ou le gage enivrant d'un céleste avenir. Ce nom, ce n'est pas moi dont on pourra l'apprendre. Si je le révélais, qui voudrait me comprendre? Quel qu'il soit, c'est à lui que j'offrirai ces vers, mes derniers chants et mes derniers concerts. L'être qui le portait n'existe plus peut-être, mais s'il existe encore, il doit se reconnaître. Oui, s'il est dans le monde un être dont les yeux s'arrêtent pour chercher ce nom mystérieux, un être dont la voix s'élève pour lui dire que ce nom, c'est le sien, que j'aurais peur d'écrire, et si son cœur alors, qui croira m'écouter, à force d'être sûr finissait par douter, c'est à lui que je parle, à lui que je m'adresse, à lui que je rêvais quand j'ai chanté la Grèce. C'est lui que j'aime, à lui que j'ai donné mes jours, lui qui m'inspire encore, qui m'inspirera toujours. Être obscur et caché, qui vit dans ma mémoire, qui m'apparaît souvent comme un songe de gloire, reçois donc ce tribut de regret ou d'amour. Jeté loin, loin de l'autre, hélas, et sans retour, je ne saurai jamais si ton cœur me devine, mais l'esprit croit souvent ce que l'âme imagine. Il en doute du moins, et c'est le croire encore. Le tourment d'espérer mon dernier trésor, je ne le perdrai pas. Oui, je crois que j'espère. Puis il me semble à moi, de ces frêles chimères, qu'il est des cœurs formés pour s'entendre de loin. De leur pensée intime, il existe un témoin qui leur porte en secret le secret qu'ils attendent. Sans jamais se parler, ils savent qu'ils s'entendent. Le vent, la mer, les fleurs, les livres qu'ils ont lus, les émeuvent encore, dont ils ne se voient plus. Et dans le même instant vont, à travers l'absence d'un amour qui s'ignore, éveiller la puissance. Et ce que font les fleurs
ou les vents, ou les mers, pourquoi ne pourrions-nous l'espérer de nos vers? Ces vers tout imprégnés du nom qui les enflamme, avant de les écrire, ont passé par mon âme. Pourquoi n'irait-il pas, comme elle palpitant, retentir dans une autre, et retentir longtemps? Oui, j'en crois ma pensée, et plus encore peut-être. Je saurai deviner, si je suis sûr de l'être. Et son cœur, en lisant ses aveux imparfaits, battra comme le mien, tandis que je l'ai fait.